Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Tobe añára din beci dhoóñr dhoóñr zoruri hóbor loi házir ói, beca beci hóbor ókkol asé, kintu dhoóñr dhoóñr zoruri hóbor ziín asé ín. Tobe hás gorí ore onora hoibar háiddin uggúa illa Strait of Hormuz ma ki óiye, ceasefire óiye. Te ibár mazé Iran honó jañsor uore hámla no goríbo endilla hotá hoiyé, kintu Iran hámla goijjé dé endilla honó kintu onora kúlasa no óiye, kintu onora saá report mazé, report mazé hoódde first time, mane first time hoilé Amerikar de Irane agreement ibá gorí baade lóti ore hoilé bar endilla Strait of Hormuz ottún ekkán zadde jañsor uore hámla óiye hoiyóre hoór. Jañs yián Oman loi ore bazi ore zar hoódde sar mutmat. Irane yar agottú loi domki de hondilla, thík asé, añára thiañ foicá no loiyum de, thík asé, kintu jañs fottí ekkánottún añárar loi ore mane ki gorí collaboration gorí za foribó, fottí ekkán jañsottún mane añárar loi hotá hoi ore za foribó, 2 din age lóti añárattún ezazot lowa foribó. Hondilla hoilé mane jañsottún howa foribó de mane añárar ekkán folana decor folana jañs, mane añára zai faijjum no hoiyóre agottú lóti request fatha foribó 2 din age lóti. Yar baade Irane request ibá check goríbo, jañs aibó, jañs ore check goríbo, fottí ekkán zaibar to jañs yián zai faribó. Te endilla óile oçá hottú Oman, eçá hottún Iran. Te Iranor dhákottú loi bazi za foribó. Te jañs óit fare, report mazé hoitó sádde Irane kessú time agottún warning ó diyé jañs ókkolore, tuáñra illa Omanor loi bazi ore no zaiyó goi, añárar loi ore mane ki goríba, collaboration gorí ore, añárar loi ore hotá hoi ore, mane añárar ode mane ki táke fán, agor dhoil táke fán thiañ no loileyó añárar ham, añárar loi bazi zaiba. En hoi kintu yián hoiba domki tomki ó diyé, di baade saidde ettún baade hámla óiye. Kintu hámla óiye aijjó foijjonto Irane no hoó de hámla añára goijjí. Kintu hálot loi ore Strait of Hormuz or mazé zibá ehón power soladde asé, íbar mutabek hámla Irane goijjé, en hoitó sar report or mazé endilla icára goré, kintu aijjó foijjonto kessú hoiyé de dehá no za, kintu mamela beci gorom no óiye, aijjó, buijjó né? Kintu Irane aijjó foijjonto mani no loito fare, onora hóbor sóde tuáñra mani loileyó fare Irane, kiyólla hámla goijjé, onora kúlasa goilleyó fare, one yián ore tai hóbor abar faidde, next time añí onorare hoói. Mutmat, yián de háiddin goijjé, ibá ceasefire goijjé de asé, ei ceasefire gorí baade ibá foila bar Strait of Hormuz or mazé Iran ze honó mane hámla óiye de jañsor uore. Tobe en hás gorí arekkán beci dhoóñr hóbor onora sóiyi fúni ore, onora taajjub laibo. Endilla hás gorí ore Amerika eggúa Iranore zibá 300 billion foijjonto thiañ dibo buli hoór. Toi Amerika de foila ek dóra loi añára Iranore honó thiañ no dim, gunari no dim. Ehón Amerika 300 billion thiañ dibolla razi ói giyé goi. Buijjó né? Toi decór manúic ókkole sual gorér uá. Ettún mazé Amerika decór manúic ókkole juab de, mane Donald Trump or torfóttun, illa JD Vance torfóttun manúic ókkole juab de, hondilla hoilé, illa añára zibá thiañ didde asé, thiañ ibá, endilla, ei thiañ ibá loi de Irane añárattun uranium kinibó, añárar ziín ki ókkol asé, endilla ailla ókkol asé, eh, iínottú faida óibo. Thiañ illa kinile mottor en hoiyóre Donald Trump de, illa Amerikar neta ókkole public ókkolore juab der. Iranor zibá parliament speaker asé, íbar torfóttu ki hoiyé sóben, ziín thiañ asé, íin loiyóre añára, íin óilde añárar thiañ. Íin óilde ki te? Íin añárar thiañ, añárar thiañ íin loi kiyólla añára Iran, giya, Amerikattú kinim, ente añárar thiañ añárar dedde na. Añára íin loi kiyólla Amerikattú kessú no kinim, añára Amerikattú. Íin loiyóre juab di. Tobe en házir arekkán report ziyán mazé illa JD Vance zibá asé Amerikar vice president, tar torfóttu hoódde history mazé foila bar illa Iranor fouce de ar Amerikar fouce illa channel banaiye, mane hotá hoibolla buli, Strait of Hormuz or mazé, mane endilla, mane endilla hotá hoi fare fano. History mazé foila bar Iranor fouce loiyóre Amerikar fouce ziín asé Middle East or mazé, Strait of Hormuz or mazé asé, íin loiyóre mane ek taalluk gorí fare fan, ekzon hotá ekzone hoi fare fan, ziín hoó fore íin hoi fare fan, mane alok channel banaiyóre hoór, en hoiyóre óito fare, mesal WhatsApp asé. Ar hoó ze honó uggúa mane taalluk gorí fare de endilla ekkán goríyóre hoó, endilla taalluk asé, en hoiyóre JD Vance zibá asé, íbar torfóttu hoiyé. Tobe en hás goríyóre Irane zibá thiañ tulédde asé, tulíbo hoór, háiddin fore. Toi Amerikar torfóttu hoódde íba Irane bilkúl tuli no faribá, tulédde óile beci hótara óibo, kiyólla hoilé illa duniyair mazé aró endilla fanir rasta ókkol asé, Strait of Hormuz asé, mane Bab al Mandab asé, Suez Canal asé, ó ki no, illa aró endilla Malacca asé, Malaysiar dháke illa fanir rasta, kintu ziín sodori ókkol gorédde asé, mane onora bout sino táibo. Toi zaga íinor mazé yó ehón Irane yián gorédde dekíle, toi zaga íinor dháke ziín dec ókkol asé, mesal Malaysia asé, yían mazé, uára hottú zaiyóre Egypt asé, endilla alok alok zaga, alok alok decór dháke alok alok endilla fanir rasta ókkol asé. Tará íinore uñsi gorí, tará íin cúru gorí di félaibo. Kiyá Irane gorédde dekíyóre lalsi lagi zaibo. En hoiyóre tarár torfóttu mane hoór Irane íin gorí no faribó, Iranottú endilla fanir rastattú thól no luwa foribó, en hoiyóre hoiyé. Te yián Iranottú zibonor mazé thiañ no tulé, tuáñra na hámla goijjó, hámla goríbar agottú Irane hoiyé, tuáñra hámla goródde añára iín ín goijjum. Elaka gora zong gorí félai, iín mamala betal ói zaibo, tuáñra hamla goródde óile betal óibo. Iran huwat accíl, tuáñra hamla goijjó, Iran ziín hoiyé ín goródde, Iranor hosúri niki? Kintu Iranor dito saá de bekkín Iranor hosúri. Iran Strait of Hormuz bon goré Iranor hosúri, Iranor hosúri no. Iran elakar decór uore hamla gorér, Iranor hosúri óibo. Kintu Iranor hosúri no. Iran agottú lóti hoiyé, tuáñra añárar uore hamla goillé, añára supreme leader maille, endilla endilla goijjum. Agagura jong ói zaibo, jong fura duniyait ai zaibo. En hoi borabor en soler diri. Tobe en házir arekkán hóbor onora hoi faro hailla, endilla Venezuelar mazé yó endilla búsal óiye, ar endilla Japanor mazé yó búsal óiye. Toi Japanor manúic ókkol mara tara giyé, gail tara giyé, yiánor hono hóbor no fai, kintu Venezuelar mazé manúic ókkol mara giyé, gail óiye, beca beci mara giyé, beca beci gail óiye. Toi Iranottú mani modot goríbolla buli ore endilla mani hát tainne Venezuelar mazé beca beci búsal, beca beci gura building ókkol, onora video dekí táibo, building ókkol gura ziín asé, endilla eddur hafi hafi báñgi zar goi. Beci hótornak, 7.5 foijjonto endilla eddur giya loiyóre, baiyé hoiyóre mani búsal loiyé hoiyóre illa report ókkolor mazé lekké. Yián hailla hóbor banai diyar agottú lóti baki óiye. Búsal bái añí report or mazé inor hotá no hoi, kiyólla hon baiyé añí hóbor hoi, kessú detail hoi no faijjum, manúic ókkol mara giyé né, hoddúr gorí baiyé, añí bekkín detail hoi no faijjum, tolla buli hailla hóbor ibá to hoi faittam añí. Kintu bana búsal bái eddur hoi faittam de, búsal onora moijjé, giya óiye, illa óiye, hoddúr loi bái in hoi no faittam. Te hísabe añí report ibár mazé onora ki no gorí de. Te Iranottún ibár mazé Venezuelar modot goríbolla buli hát tainne endilla lok fagi. Main hás gorí Arob dec ókkolor noiya ekka háni nalai de soó onora. Arob dec ókkole hoódde hondilla Gulf dec ókkol ar Amerika loi uggwá meeting boicce de hoódde. Endilla ziín ki asé, Iranor ziín proxy group ókkol asé, mesal Hamas, Hizbullah, Houthi, endilla ziín group ókkol asé, íin edde ar Iranor missile ore yó kiyal raká foribó. Agreement ibár mazé, cántir agreement, zibá mane peace agreement mane goríbo, mane Iran loi zibá hotá hoódde asé jong bon goríbolla buli re, ibár mazé Iranor missile edde, Iranor ziín proxy group ókkol asé, íinore yó gola foribó. Zilla nuclear no banaibolla buli hoór, endilla Iranor proxy group ziín asé, íinottún hátiyar félai dibolla buli hoó foribó. Yar baade Iranor missile ókkol ziín asé, íinore homa foribó. Hone hoódde? Arob dec ókkole hoódde. Ziín Israel edde, Israele hoitó age Iranottú proxy group ore support no gora foribó. Hé? Amerikaye hoitó Iranottú proxy group ínore support no gora foribó. Europe hoitó hondilla proxy group ínore support no gora foitto. Israele hoitó de Irane lamba dure foijjonto zadilla missile ókkol no bana foribó. Ín hone hoitó de age? Israele hoitó de, ehón Arob dec ókkole hoór. Hé? Ehón hone hoódde? Musolman dec ókkole hoódde. Toi onora bafo, duniyai hoilla bodoli zargoi. Ín Iranottú jong bon no goríyore, Arob dec ókkole ín boiyóre hotá ziín hoó, yá bái meeting gorí goríyore hotá ín boiyóre hotá hoi no faran, hamla gorat táka foitto. Ílla boibolla somoi no hon. E bekar hotá ín hoibolla buli, faltu hotá ín hoibolla buli, hamla gorat táka foitto. Jong bon no goríyore. No, faltu ókkol ínottú boiboiyóre ín bade ar hono ham horos nai falla. Hailla Israelor uggwá dhoóñr netaye hoódde, furan Prime Minister, hoódde Arob dec ókkolor ziín leader ókkol asé, ítara hoódde Folostinor maincólla buli ek zora borabor hoódde sinta no goré hoódde. Ek zora borabor Folostinor maincólla buli Arob decor leader ókkole sinta no goré, ítara sirif nizor decor maincólla buli sinta goré, nizor decor maincó keéngori solibo, keéngori, keéngori, eddur babote hoódde. Ar Folostinor babote prodhan no hoódde, suge dehá zar bái, Folostinolla buli ek zora borabor no hoódde, edduggún sairó musolman dec, Arob decor leader ókkol táki bade Gaza mazé lakór uore foijjonto Folostini manúic mori giyé, aicá foijjonto manúic ókkol wacá tircá. Illa fare niki táki? Israelor netaye hoódde, Israelor netaye hoódde, Arob decor leader ókkol inottún Folostinor maincór ek zora borabor de sinta nai. Direct hoódde. Toi onora bafo. Añí hoitam buli onora to biccác no lage. Musolman no, illa uggwá sinta no táke niki hoitam onora. Zeto Israelor furan Prime Minister nize hoiye, ene onora en hoibar nai de, are, illa uggwá hotá asé, illa hotá asé. Noóile aijja de uggwá manúic mani lage de ki no hoitto, mori no hoitto, sairó. Tobe házir arekkán hóbor óilde, toi endilla Iranor zibá ki asé, endilla IRGC force or zibá chief asé, íbar torfóttu hoódde zibá sóbi ma dekóra, íbar torfóttu hoódde Israel Lebanon ttún noóile neli zagói ehón, noóile mane ki gor, jongor hár mani fela, noóile jong hár mani fela, noóile Lebanon ttún neli zagói. Baittam eddur hoiyóre, illa IRGC chief or torfóttu juab diye, illa ibáre, onora zibá dekóra, íbar torfóttu illa Israelore domki diye, noóile Lebanon ttún neli zagói, noóile hár mani fela. Jong háijje hoiyóre hár mani fela, en hoiyóre íbar torfóttu hoiyé. Tobe en háziriyar fore zaiyóre Israele kissú kissú zagattún Lebanonor neli zargói hoiyóre, illa report ókkol lok fai, mane kissú kissú zagattú Israel kintu Donald Trump e saf deri saf, kintu Irane domki der. Tar Hezbollah group e hoódde hono fissá zaibar nam nolor, Israel aste aste fissá neli de, Illa yó dahá za. Toi hás gorí ehón beci dhoóñr ekkán onorálla taajjub lage ar noiya hóbor loi aiccí bái. Kiyór babote hoilé Yomon de ar endilla Israilor babote. Toi hás gorí ere hóbor kiyón hoilé endilla Israile abar asim bisim mazé toiyari goré Yomonor uore hámla goríbolla buli. Israile ehón noiya gorí ere Yomonor uore hámla goríbolla buli, Houthi gurupor uore hámla goríbolla buli toiyari goré, engori report or mazé laf fa giyé. Yá bade bái onora soó mamala kahani am boinne hengori. Ziyán Somaliland asé, onora soó Yomonor Houthi gurupor ziba Ansarullah asé, Al Houthi Ansarullah, Al Houthi ziba asé, ibar torfóttu beci cúndor explain goijjé bái. Ibar torfóttu hoódde Israile ziyán Somaliland asé bái, ziyánore dec mani loiyé, yián ekkán dec no, fura duniyair mazé honikka dec no mani yiánore, kintu Israile dec mani loiyé. Dec mani loiyóre, yián óilde Somalia ziyán asé, Red Sea r ottún Somaliland ziyán asé, yián dec no, yián ekkán alok gorí, Somalia ttu alok gorí, hának dec mainné hoiyóre Israile, yián military base banaiyóre, ére military ókkol fataibo hoiyóre, illa hotá ókkol hoór, kessú report or mazé fataiye no hoór, Somaliland or mazé. Toi Yomonor Houthi gurupor torfóttu hoódde bóille Israile ziyán Bab al Mandab asé, ar añáráre saf óibolla buli de ar Bab al Mandab ziyán zaga asé, yiánore control goríbolla buli Israile mane ki gorédde? Ére hainla ki ókkol baradde, force ókkol barar en hoiyóre hoiyé. Toi añára Israilor force ore target gorí hámla goijjum. Zodi se masal Somaliland ore zodi illa Israile force ókkol illa añí ére dóile military base banadde óile Somaliland or mazé añára ére uore hámla goijjum en gorí illa Yomonor Houthi gurupor torfóttu hoiyé, óito fare etolla buli Israile bútore bútore toiyari gorédde mane endilla Yomonor uore hámla goríbolla en hoiyóre report ókkol loiyóre hás goríyore hál buzá zar. Tobe hás gorí Arkán report soó elakar mazé zong soillé asé, zong ibar zoriya Iranor uore Israil de Amerika ar Arob dec ókkole mili zin hámla goijjé, inor zin mane illa energy facility ókkolor uore hámla goijjé, e energy facility ókkolor uore hámla goijjé de yiánor duara Iranottún endilla 19 billion foijjonto luksan óiye, sirif energy facility r uore hámla goijjé de yiánolla buliyóre Israil, Amerika ar Arob dec miliyóre Iranor uore. Buzó né? Toi Irane eggúa hámla no goré energy facility Arob dec ókkolor, Arob dec ókkolor uore zin hámla goijjé Irane 60 billion luksan óiye hoódde bái, 60 billion tiya damage óiye, luksan óiye hoódde Arob dec ókkolottún, elakar dec ókkolottún, Iranor hámlar duara. Toi onora bafo hogunna, tin gunna, Iranor 19 billion, utarar 60 billion Irane luksan goijjé de Arob dec ókkolor. Onora bafo endilla Iranor hámla hondilla hotornak accíl onora bafo. Juab hondilla der onora bafo. Amerikare endilla hotornak juab der. Arob dec ókkolor uore hámla endilla hotornak goré motto ar bordac gorí no fari ei zong bon gorí de. Tobe nizor hóbor de, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Toi aró kessú hóbor ókkol accíl, Palestinor ére zara endilla West Bank ma hámla goijjé, uggúa manúic mara giyé. Ar endilla Somaliland or mazé, hás gorí ere Sudan or mazé hodún ar 200 or uore foijjonto manúic ekkán ziyól hána ma mara giyé RSF or duara, endilla ekkán report lok fa giyé. Te hás gorí ere kessú aró report ókkol asé, onorare lamba gorí explain no gorí, gate dor bála nai, onora video gán share goríba, channel subscribe goríba, bell icon bole comment.